Паян Чӑваш правительствин премьерӗ Иван Моторин Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн 2012 ҫулхи указӗсем еплерех пурнӑҫлани пирки канашлу ирттерчӗ. Ларура уйрӑмах ача сачӗсене вырӑнсемпе тивӗҫтерес ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Чӑваш Енри шкул умӗнхи пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсенче черете чакарасси тата унта нумайрах ачасене явӑҫтарасси пирки ҫивӗч калаҫу пулчӗ. Ачасене тимлӗх уйӑрас ыйтӑва яланах мала хунине пӗлтерчӗ вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов. Республика хӑйӗн ҫине илнӗ яваплӑха пур енлӗн пурнӑҫланине палӑртрӗ вӑл. Ҫавӑнпа та шкул умӗнхи пӗлӳ илекенсене вӗренмелли майсемпе тивӗҫтерессине пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттернӗ. Кӑҫал 14 ача сачӗ уҫма палӑртнӑ. 4016 шӑпӑрлана вырӑнпа тивӗҫтерӗҫ. Шупашкарта виҫӗ ҫултан аслӑраххисен хушшинче черет ӳснӗ. Ҫитес ҫул харӑсах 12 садик ӗҫлесе каймалла. Анчах та вӗрентӳ министрӗ ку енӗпе иккӗленӳ ҫуралнине пӗлтерчӗ. Унта тӑрӑшакансен шалӑвне шайлаштарас меслете тухӑҫсӑр терӗҫ канашлӑва пухӑннисем. Воспитательсене ӗҫ калӑпӑшне кура тӳлемелле терӗҫ вӗсем. Пӗр ушкӑнра 25 ачаран ытла пулмалла мар. Ку йӗркеллӗ пулӑм. Кун йӗркинчи иккӗмӗш ыйтура терроризмпа кӗрешекен комисси кӑтартӑвӗсене уҫӑмлатрӗҫ. Чӑваш Енре тӗрлӗ халӑх ҫынни туслӑхра пурӑнать. Ҫавӑнпа унашкал хирӗҫӳллӗ тӗслӗхсене палӑртманпа пӗрех. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов, Республика.